le tuin caan ah hi bantukin vawlei pumpi Gospel Ministry International rianṭuantu hmangin caanṭha nan ka pek caah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha hawihlan te ah van chim ta ka duhmi si. Nihin caan ah kan ram he pehtlai in vawlei pili nih cun ai mil lem lai lo nain kan Lairam kan Kawlram dirhmun in kan ram a chiat khat ca khan kanmah ram he pehtlai deuh in le amah he ai tlak deuhmi Pathian bia in tuing caan ah nan dihlak a ngaitu vialte caah chim le phuan ka duhmi si. Ram ṭha cheukhat America te hna, Europe te hna, Australia te hna caah cun cutluk pi in a santlai lo kho men nain hika hmun ah kanmah ram nih kan tuar tukmi si caah cu he pehtlai in Bible biathiang ka rel ta lai. Tuzing ah kan chim duhmi tlangpi hi nihin ni caan ah kan ram nih kan tonmi thil ruangah hin thla fak piin Hakha zong nih kan cam i kan Lai miphun Khrihfa vialte zong nih an cam i vawlei pumpi ummi zumhnak kan unau vialte hna zong nih thla na kan campi i a si kun ahcun zeitindah Bawipa nih a ruah hnga Bawipa thinlung ti kha hika hmun ah hi kan tuahmi kan thlacamnak nih Bawipa a lungthin asilole Bawipa thinlung a hnorsuang kho hnga maw ti kha tlangpi ta ra chim ka duhmi si. Kan rel lai Prophet Isaiah cauk 60 le dal li caang 11 le caang 12 si lai i 12 ka te hi ka van rel ta lai. Bawipa hi thil ah hin kan ram le kan ton cuahmah mi thil ah hin a ring awn le a puak le a kanghnak ram ah hin ti khi si selaw na lung an horsuang hrim lo maw? Bawipa hi thil ah hin na lungthin an horsuang hrim lo maw? Zeihmanh tuah loin maw na um ko lai? Bawipa nai thlak hnga lo maw? Laimi Khrihfa ram ca hin thla kan cam aunak hi na lungthin an horsuang lo maw? Zeihmanh tuah lo in maw na um ko lai? Dai tein na um ko lai? Kan celh lo tiangin na kan inter ko lai maw? Nini caan ah hi biathiang kan relmi a ngaitu vialte kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Si le kan peh lai i nini caan ah kan ram ah zawtfahnak um i cu lawng si loin ral le hriam le hrei um i rai ṭihnung zong um i Khrihfabu kip nih thla kan cam. Laimi vialte nih thla kan cam. Kawlram pumpi nih thla kan cam. Thlacamtu profet vialte hna zong nih thla an cam ko nain zei ruang dah Bawipa thinlung a cang hnga lo maw? Bawipa thinlung hi ho can mi tal nih an hursuang hnga lo maw ti kha kan bia chung a si selaw hika hmun hin a cunglei ah 60 le dal li cang 11 ahcun kan pu le kan pa hna nih an in thangṭhatnak hmun kan pipu zumtu hmasa hna nih an thangṭhatnak hmun kan biakinn cu tiah a peh. Kan biakinn kong in ai tlai. Mei nih a hrawh cang, a nuammi kan hmun cu a rawk dih cang tiah caang 11 a ṭial i Bawipa thinlung an horsuang maw tiah 12 a ṭialmi ah khan kan ram ah biakinn Bawipa thangṭhatnak biakinn ṭhaṭha thahlaw tampi le phaisa tampi dih in kan sakmi vialte Thlantlang biakinn a dihlak tein a kaang dih cang. Kawlram ah cheukhat biakinn a kaang cang. Kan Laitlang ah Falam peng ah biakinn cheukhat a kaang cang i cucaah cun hihi Prophet Isaiah nih a rak chim cangmi chungin ai pe i private inn zong a kaang. Biaknak inn kang hi cu a hleice si i kum tampi kan rianhmi, phaisa tampi in kan dihmi, suingun chawva tampi kan pekmi biakinn a rawk dih cang e tiah a ṭial. Cucaah cun hi tluk i thla kan cam ko bu in hi tluk i kan au ko bu in Bawipa thinlung a cang hnga lo maw ti kha kan ruah ding ah langhter ka duhmi si. Pakhatnak ahcun Siangpahrang cauk pahnihnak dal 23 caang sari ah kan zoh tuah lai i biaknak lei hlawhhlannak a umnak hmun in Bawipa inn chung i a ummi hna kha a hrawh hna tiah a ṭial. A biak an hrawh hlan ah a chung i minung kha a hrawh hna tiah a ṭial i cucu zei ruang dah si kan ti si ahcun biaknak a min putter ṭung i hlawhhlangmi an umnak biakinn chung minung kha a hrawh hna tiah Baibal nih a langhter. Cucaah cun cucu zei bantuk in dah hlawhhlan cu si tiah kan zoh ṭhan rih lai i Samuel cauk pakhatnak dal riat caang thum a kan zoh tikah Samuel nih khan fapa pahnih a neih hna i cu a fapa pakhatnak ah Joel a si i pahnihnak ah Abijah a si i cu hna nih cun an pa kalning phunglam kha an zul lo i anmah tein upatnak an a pe, biaceihtu ah an a ser tiah Baibal nih a langhter. Cucaah cun cuti an tuah ruangah cun pakhatnak ah cu lungput an neih ruangah cun profet Samuel a min thang tukmi le a konglam chim dai loin Pathian rianṭuantu nih kan phuanmi pa fapa pahnih a neihmi hna hi biaknak lei hlawhhlannak lungthin an nei i pakhatnak ah cun miaknak kha an mer hnawh. Cu hlan ah an rak mer hnawh lomi ding tein an pa phunglam an rak zulh komi kha number one hlawhhlannak i ai thawknak ah cun an pa sining Samuel prophet thiang sining kha an cohlang ti lo i an pa lam kha an zul duh ti lo ca khan ai thawk i nihin ni caan ah kan pi le kan pu hna nih zulhphung an sermi zumtu hmasa hna nih an kal ning kan kal lo ahcun hlawhhlannak lei hin ai mermi lungthin kan si lai ti kha a lang caah cu nih cun miaknak kha an mer hnawh e, tangka lei kha mit an dei e, sipuazi prophet fa nih Pathian bia si ti loin sui ngun chawva lei khan an kal e tiah a ṭial. Pahnihnak ah cun nawthu kha an la. Ni ni caan a biaknak ah biaknak rianṭuantu vialte nih a thli tein nawthu kan la maw? A biapi tuk. Phaisa ruang ah thawngṭha bia kan chim maw? Phaisa ruang ah rammui kan kal maw? Vawleipi nih Bawipa phaisa ruang ah ramdang tlawn kan duh maw? Visa kan sok maw ti tiang kha a biapi tuk hringhran. Pathumnak ah cun biading kha an mer e. Baibal hi unau hna, Khrihfa zumtu vialte hna, a mak tuk hringhran. Biading mer hi zeidang vialte nak in a sual bik cemmi si. Hlawhhlannak ah cun biaknak lei hlawhhlan ah cun biading an mer e. Pathian bia dik kha a ning loin an mer e. Cucaah cun caangruk ah an pa Samuel a lung ai lawm ti lo. Profet Samuel a lung ai lawm ti lo. Chiti thuhmi pa a lung ai lawm ti lo caah cang 18 a chimmi ah cun cucaah cun a fale kha nanmah tein siangpahrang nan i thim ruangah nanmah tein upat can nan i cuh ruangah nan ai len te lai. Sihmanhsehlaw khi ni ah cun Bawipa nih an lat te hna lai lo tiah an pa nih a ti tak hna. Nihin ni caan ah Pathian rian kan ṭuan tikah, nihin ni caan ah phung kan chim tikah, thla kan cam tikah Bawipa thinlung a hnorsuang maw ti hi a biapi tuk. Kan ram a rawl ul in thla kan cam, prophet bia an phuan, biakinn kip a rawl kan ul, thla kan cam. Zei ruang am he Bawipa lungthin hi a cang lo maw? Kaila bel tuanbia kan zoh tikah nan theih ko i Bawipa Pathian nih a thawh i Kai na nau thisen nih dakaw a ko cu tiah a ti. Abel thisen pakhat te a luangmi ruangah Bawipa thinlung a van horsuan ahcun nihin ni caan ah kan ram i thisen mah vialte a luangmi nih hin Bawipa ai thlak lo na um ko hnga. Hiti hin maw kan rel bantukin kan celh lo tiang in nawn nan kan inter ko lai Bawipa tiah hika hmun ah profet Isaiah nih a chim cang. Ni ni caan ruah awk tlak ngaingai si, ruah awk tlak ngaingai si. Psalm number 74 caang thum ahcun biakinn chung rawhnak si loin biakinn rawhnak lei ṭial. Biakinn chung ai pummi hrawhnak ding ca khan atu i ka chim ciami ka si. 70 lei cun zeitindah ṭial? Kan ral nih biang chung thilri vialte kha an hrawh dih. Ral lei a kal cang. Hlawhhlan ruang si ti lo pahnihnak ahcun a biakinn rawh na biang chung thil rawhnak kha ral a simi hriamnam ai putmi nih an hrawh dih ee. Caang sarih ahcun na biakinn kha an kan biak na biakinn kha an khangh. Nangmah kan i biaknak hmun kha an thurhhnawmh i a dihlak in an hrawh dih. Ni ni caan aw biakinn chungah Bawi Jesuh nih mongkalong le phaisa thlengmi zong kha a rak pom hna lo kha Jesuh chan lio ah. Ni ni caan ah biakinn zeimaw zeimaw ahcun kan ral a simi nih thil thur an tuah i ningcang loin an ṭhu an dir i Bible hi a tling taktak kan ram ah a tling ko dakaw ulnau Khrihfabu vialte hna. Ramdang ca cun cutlukpi cun nan thinlung an pemh hna lai lo nain Khrihfa ram a simi Lairam le Kawlram ahcun kan ton cuahmahmi a si. Cun caang sarih ahcun biakinn an khangh, nangmah kan i biak tawnnak hmun kha an thurhhnawmh, a dihlak in an hrawh dih. Biakinn a rawh dih cu a lung a fak tuk. Nan thei, kan Lairam ah Thlantlang khualipi biakinn vialte duhsah duhsah in a kang i a dihlak tein a kang, vutcam ai cang dih. Kan pi le kan pu hna kan rak biak tawnnak hmun kha tiah a ṭialmi kha nihin ni caan ah kan ram a tling. Sine le thla kan cammi hi Bawipa ai thlak lo maw? Bawipa nih a thei hnga lo maw? Psalm number 79 caang khat ahcun Maw Bawipa Pathian lawki mi hna nih na mi hna kan ram hi an rung chim na biakinn thiang cu an thurhhnawmh i Jerusalem cu an hrawh dih ee tiah a ti. Ni ni caan a biakinn a hrawktu hi a mi hna kan biakinn a hrawktu hi ramdang mi an si ee holh phun dang mi an si ee tiah David nih cun a langhter. Nihin ni kan ram ah ai mil maw ti kha kanmah Lai miphun ca le Kawl miphun Khrihfa timi ca cun ruah awk ngaingai um. Kan biakinn a chung i ummi rawh a um tikah a biakinn kan a pumhnak inn zong a rawh. Cucu zeidah biakinn chung a thil thurhnawm vialte chiah. Cucu kan ram an hin kan ton cuahmah mi si i Deuteronomy cang 11 dal 20 le dal khat dal 11 cang 20 le cang riat ahcun Bible in a lak i Syria siangpahrang Syria le Israel ai do tawnmi Syria siangpahrang nih hin Pathian mi hna an biaknak phung kha hrawh hrimhrim aa tim lai. A tuah duhmi paoh kha a tuah ko lai tiah a ṭial. Nini chan ah Syria siangpahrang Israel zumtu hna a doh tawnmi Syria siangpahrang nih khan Pathian mi hna an biakinn a biakinn bak kha a ral cang, biakinn a ral cang. Lairam hin biakinn an ral cang, Kawlram hin biakinn an ral cang. Cucaah cun an biaknak phung kha hrawh hrimhrim a timh lai. Biaknak zong hi hrinak kan fak do in kan tuar lai. Atu i a kangmi nang fak do in kan tuar lai. Aa tim lai. A tuah duhmi paoh kha a tuah ko lai. Ni ni caan ah tuah duhmi paoh tuahmi an um. Kan ram an hin caan kan ral a simi nih hin kanmah nawl si lo, phung ning tein a si lo, an tuah duhmi paoh in an tuah ko ti kha hika hmun ah Deuteronomy cauk nih a langhter. Kan ram a biapi tuk. Dal 11 caang thum ah kan kan kir lai. Khi tikah cun ralkap a simi siangpahrang kha chuak lai i a mak tuk dakaw. Hi bia he tling cang. Ralkap bak a simi bo he ummi ralkap a simi siangpahrang kha a chuak lai i pennak kaupi na uk lai. A duhmi thil paoh kha a tuah ko lai. Ulnau hna a hmaan tuk. Nini caan kan ram kan tonmi hi America le Europe nan tong rih lo. Australia, New Zealand le Canada ram te hna nan tong rih lo nain nan ram zong ton ve khawh si. Ralkap a simi siangpahrang a chuak lai. A duhmi thil paoh a tuah ko lai. Pennak kaupi nawlngeihnak kaupi in ai lak lai ee tiah a ti. Hrilhfial lem hen hau lo dakaw, sermon lem hen hau lo dakaw, nihin ni caan i kan tuan cuahmah mi caang 20 le caang khat ahcun Syria siangpahrang a hun changtu mi ṭhalo a si lai a changtu pa kha Syria siangpahrang nih cun pennak kaupi a lak lai i a duhmi paoh a tuah ko lai. Cu pa van changtu ahcun a ti mi ṭhalo a si lai. Cu pa hmanh a ṭha cia lomi, cu nak i a ṭha deuh lomi chuah cu ruat tu hmanh u sih. Amah cu siangpahrang si awk a tlak lomi a si lai. Siangpahrang te election tein me pek awk a tlak ṭung lomi a si lai. U le nau hna, a fiang tuk ko lo maw? Kan ram i kan ton cuahmah mi hi a fiang tuk ko lo maw? Thla cu kan cam lai aw. Bawipa thinlung hnorsuang ding thla kan cam lai. Siangpahrang si awk a tlak lomi si lai. Cucu ai sawh kal lai i hlennak in uknak kha a lak lai. Ulau hna, Bible he tling tuk ee. Hlennak in uknak kha a lak lai. Ai sawh kal lai i khatlei a vai sawh lai i phung lo in a vai sawh lai i uknak pennak kha a lak lai i a ti. Pennak uknak kha a lak lai i hlennak in mi kha uk hna lai. Mah Bible hi nihin ni caan kan ram a tling dakaw, kan khua a tling dakaw. Min chim awk a ṭha lo, nan lung in tuak chi u, kar chi u, fon chi u. Uknak kha lak lai. Caang 20 le caang hnih cun a ṭha tuk. Amah dotu ralkap bu kha a tei thluahmah hna lai. A hriamnam a ṭhawng tuk lai i a fim lem lomi ca thiam lem lomi si ko lai degree sang a nei lem lomi si ko lai na nain cuticun uknak kha ai sawh kal lai i a lak lai i a duhmi paoh kha a tuah ko lai a ti. Cu tikcun a tuah thluahmah hna lai i Pathian tlangbawi hmanh kha a hloh hna lai. Ni ni khat cun aw tlangbawi sim rian ṭuanmi profet vialte hna, pastor vialte hna, cawnpiaktu sa vialte hna zong hi aw hi siangpahrang nih hloh te ding in dakaw hika hmun a Bible nih a langter cu Daniel cauk nih a langter cang cu. Profet Daniel a sang tukmi a sunglawi tukmi nih a rak hmuh cangmi nihin ni caan ah kan ram i kan ton ding hi Profet Daniel nih a rak chim cangmi dakaw si. Ruat tuah hmanh usih. Rianṭuantu zong a hlo te hna lai. Pastor zong a hlo te hna lai. Tlangbawi zong a hlo te hna lai. Reverend zong a thah te ko hna lai ti khi dakaw si cu. Kan ton cuahmah, kan ton cuahmah. Cu ta cun aw fak deuh in kan pil lai. Bawipa thinlung hnorsuang ding in dakaw kan thangṭhat lai. Bawipa thinlung hnorsuang ding in dakaw thla kan cam lai. A miak hmu menmen ding a si lo. Tu lio caan ah biading zong mek ding si lo. Pathian bia a si ko mi hi nangmah pom le pom lo awk zong um lo. Biading a si ko mi kha mek ding si lo. A ṭanh ning kan ṭanh ding a si. 23 ahcun a peh rih. Hrokhrawl in ramdang he ṭanṭinak kha a ser duahmah lai i ei ulrau Khrihfabu a hmaan tuk. Europe ahcun a tling lem lai lo dakaw, America cun tling lai lo dakaw, kan ram ahcun a tling cang dakaw, Kawlram ahcun a tling dakaw, Kaza ram ahcun a tling dakaw, Kachin ram cun a tling dakaw. Nini chan a Lairam cun a tling dakaw, ulnau Khrihfabu hna. Hrokhrawl in ramdang he ṭanṭinak kha a ser duahmah lai. Sermon awk um lo e, hrokhrawl in, li le hrokhrawl in ramdang ah kan ṭha ko, a ṭha ko, kan ram a ṭha ko, kan uk ning a ṭha ko ti kha a ser duahmah lai i amah a zultu mi hna kha tlawmte hna hmanh sehlaw a zultu cu an tlawm chin lengmang lai i tlawmte hna hmanh sehlaw amah cu nawlngeihnak kha a hun ngei lai i daihnak caan lio ah khan aa hmung lai, pennak kha aa hmung lai tiah Laica nih a ṭial nain aa hmung lai timi cu sullam nei lo caah cauk dang kan zoh tikah amah cu cu lio caan cun pennak kha fek ṭhup in a dirpi lai. He will rise to power. Power a dirpi lai, ṭhawnnak he fek ṭhup in a dirpi lai tiah a ṭial. Ni ni caan ah kan ral, ni ni caan ah siangpahrang kan ram ah fek ṭhup in power in fek ṭhup in a dirpi lo maw? Ni ni caan Bible a tling cang. Cu caan Bible kan pem a si cun kan pem ning hui tein thla kan cam hau, kan pem ning hui tein thawngṭha bia kan chim hau, kan pem ning hoih tein thawngṭha bia zong kan phuan lai, hla zong kan sa lai, thla zong kan cam a hau. Nangmah lungchuak paoh in bia phuan in thlacam ding ti hrilh awk sawh a ṭha lo. Pathian bia chung kan pil hau. Ruat tuan hau si. Cu ruang cun kan pupa hna nan thangṭhat biak an le a chung i ai pummi vialte cu hrawh dih an si ee. Biaknak lei hlawh hlan ruang ai thok ee tiah a ṭial. Pahnihnak ah zeidah si sifah tuk ruangah rawhnak um. Number dal 11 caang khat ahcun Bawipa theih ah sifah an innak ruangah an zai. Mah cucu Bawipa thinhung. Unau hna Khrihfabu hna, kan ram ah ral tho, rai a tlung lai. Cu tikah cun kan sifak chin lengmang lai. Facang man a kai cang, chiti man a kai cang, datsi man a kai cang, motor ai chok te lai lo, cycle ai chok kho ti lai lo, ei awk kan har te lai. Kan sifak tikah cun kan zai sual te lai maw? Kan zai bui thla kan cam cun Bawipa thinlung an horsuang te lai lo. Zai ti lai holh te i kan khu holh te zai timi hi phunciar zai te ding a si lo Bible nih kan cawnpiak. Mah cucu Bawipa thinhung an maw lo dakaw, an maw lo dakaw, rai a tlung, rawl man a kai, ei man a kai, an maw lo dakaw a kan ti te lai lo, an zai e a ti. Cucu Bawipa thinhung e. Khrihfabu hna ramchung ramleng mi zai hin hlah usih. Nihin ni caan i kan ton cuahmah mi ruang hin ahohmanh zai hlah usih. Ei awk kan nei lo zongah Bawipa thangṭhat ko hna usih. Caang ruk ahcun atu cu kan thazaang a der dih i a der dih an ti. Hi mana hi dah ti lo cu zeihmanh zoh awk an hmu ti lo tiah a ṭial. Israel mi kha kum 40 chung mana an ei peng ca khan a nawr tuk hna, an vuai tuk cang i hi mana lawng kan hmu e, zeidang kan hmu ti lo e an ti. Nihin ni zan ah biak an pulpit ah thawngṭha bia chimmi, mana a chimmi, thawngṭha bia chimmi hna nih hin kan chimmi pakhat te lawnglawng kan chim a si cun kan member vialte an vuai te lai i cu tik cun an za ti lai lo i chimceihnak um te lai. Cu riang cu ruang ahcun pahnihnak a Bawipa thinhunnak um khomi a si. Exodus 16 30 le cang nga cun kum 40 an ei ca e a ti. Kan ei tawnmi lawng an ei ding si ti lo. Pathian be chan he a kei ning le a ti luang he a lut ning tein sermon zong he kan thlen hau e ti hi hi kan he kan cawnpiak. A van pehmi pathumnak ahcun caang li ahcun annih lak i phundang mi he ai cawh mi hna an um caah a ti. Hi lio caan ah hin hi kan ram a har cuahmah lio caan hin datsi man a kai cuahmah lio le ni ni caan Kawl tangka zeihmanh san a tlei lo lio le facang man a kai cuahmah lio le pe le ngapi le ci te man tiang a kai cuahmah lio hin zai awk kan ṭha lo ee timi number one. Number two ahcun mah lio caan hin aw dalan phun in phundang mi he vai cawl meh len ding si lo ee. Caw meh len ruang ah Bawipa thinhung ee. Cu cun phundang mi an caw meh ca khan san haw ciammam i ti. Phundang mi biaknak chungah ni ni caan kan ram ah phundang mi he kan cawh mi cun san haw te lai, chiahrutnak a ra te lai, fir a ra te lai, tlei a ra te lai. Israel mi hna zong cu cu tikah cun phundang mi san haw i an ailen ruang ah cun an ṭap ve i sa ei awk ngei u si law tiah Egypt ram kha an ngai ṭhan e tiah Baibal nih a langhter. Ralrin ngaingai hau, tu lio caan hin ralrin ngaingai hau. Egypt ram cang ah cun anmah le an chim. Atu ei awk kan nei ti lo, sa ei awk zong kan nei ti lo. Asinain man lo tein dakaw Egypt ah khan cun nga sa kan ei. Bible ning tein zil kan ei, phayeti kan ei, purun le piat kan ei, vankhawng kan hei ngei kan hei ngai hna dah. Mah vialte kha Egypt ram ah man lo tein kan rak ei le atu he kan kal zingzing ṭung le ram ṭha na kan phan rih ṭung lo le lamlak law hi bantukin rai he ral he um tikah cuka i rak um kha chuak lo law law rak um sila ṭha ko lo maw tiah a hlunmi nun hlun le vawlei sinak khan ngai. Nihin ni ca cun aw kan zai ahcun kan ram harsat ruangah na zai i kan zai a si ahcun a donghnak cun aw vawlei lei kan nun a kiar lai i kan mual pho beh te lai. Ni ni caan i aw vawlei lei lungkiarmi kan um cang lai. Atu zong he kan lak lawh. Ram ka Egypt ram kan chuak cang ṭung. Ram car kan kan kal cuahmah lio a si. Mah lio in rai a tlung, ral a tlung, harnak a tlung. Zai awk a ṭha maw? A ṭha lo. Kan zai a si cun aw Bawipa thinhung lai. Bawipa thinhung lai. Cu ta inn kan hau ko. Inn hrimhrim kan hau ko. Cucaah cun aw hika hmun ah hin Khrihfabu hna Cucaah cun Egypt ram nan ngai ṭhan lai maw? Kan ngai ṭhan lai maw? Ram ṭha i kalmi kan fa kan nau kan ni kan far pawl nih Kawlram le Laitlang nan ngeihmi kha cu aw chuahkehnak a rak si ca nan ngeihmi si i hika i a chimmi hi cu vawlei sinak an ngai ṭhan i Bawipa kan lei a ṭang lawlaw ṭung lo Bawipa nih kan theihpiak ṭung lo ca khan vawlei lei tu kiar ṭhan ko si law Egypt ram ah ti khan ngai anmah tein an chim Nga sa ei kan ngai cang. Nga sa kan ei kho ti lo. Aman a fak tuk an ti. Zil kan caw kho ti lo. Aman fak tuk an ti. Harnak kan ram am hi dakaw kan ton. Phaye ti zong kan ei kho ti lo. Mandalay mungzua sakai le ra ton mi zong aman fak tuk an ei kho ti lo. Cun parun piat khachuan le vankhawng kan ei kho ti lo tiah an ti. Kan hei ngai tuk hna ee tiah miphun dang he cawh ruang le har tuk ruangah kan zai phun kan tlok ciar ruangah vawlei lei kirnak ding tiang kha a phanmi si. Cucaah cun cucu i ralrin ding a si. Cucaah cun nihin ni caan hin Bawipa thinlung an horsuangmi kong cu vialte na thla kan cam ko ṭungah zeicahdah Bawipa ai thlak lo? Kan rel ciami ah khan Bawipa hi thil ah hin na lung an hnorsuang hrim lo maw? Kan ram nih kan biakinn a kangh cuahmah, Khrihfabu kan thih cuahmah, kan thisen a luang cuahmah, zan a pum ngam lo in kan um, chun zong a zan lei sang in inn lei kan ṭin, kan ning a ṭi, kan li a len lio ah hin thla kan cam ko mi hi aw, Bawipa na thinlung an cang lo maw? Na thinlung an hnorsuang lo maw? Kan cel lo tiang maw na kan inter ko lai tiah Profet hika hmun ah Isaiah nih a chimmi hi a dik tuk hringhran. Cu ta cun a thinlung hnorsuami Bible chung a pali tein ka van chim ta lai. Cucu a donghnak zong a si lai i pakhatnak ah cun Abraham Genesis dal 18 cang 17 ah Pathian nih zeitin a ti? Pathian nih cun Abraham cu ka thil tuah laimi chimh lo in ka um kho lo tiah a ti. Abraham a thil tuahmi hi a mak tuk. Pakhatnak a umtu, pahnihnak a ziaza, pathumnak a tuahsernak, mah pathum te nih hin Pathian thinlung a va cang e, a va hnorsuan e. Memory a um lio ah nichuah lei ah vancungmi le Bawipa Pathian an hmuh hna. An ra i a thlam lei an rak naih tikah khan ni ni caan hin aw ai timi caw a neihmi caw a zuatmi caw thau te a thahpiak hna i changvut a tuahpiak hna i rawl thaithawh a dangh hna tiah kan hmuh. Nihin ni caan ah kan hngalh theimi hmanh an tlun ah rawl ei kan sawm ngam ti hna lo. Khua caan a har tikah cun dawtnak zong kan tuah kho ti lo. Pastor kum 20 hna ka ṭuan timi Khrihfabu ca lunglawmhnak bia zong kan chim kho ti lo. Puai zong kan tuahpiak kho hna lo. Christmas kum thar hna zong kan tuahpiak hna lo. A kan dawtnak lahkhah lei lawng kan ruat. Kanmah nih mi va dawtnak lei kan ruat ti lo. Ni ni caan aw Abraham nih hin mah hna kha Pathian an si ti tu a hngalhmi co a si i an van tlun i rawl ei kawh i a caw nei chun te zuar i inn ṭha do zong sak ding a si ko nain a thah hna i rawl a dangh hna i an ei khawh in a tawinak tuanbia kan theih. An kal tikah a va thlah hna. Kan thlau ti zong na hei ti theng lai lo. A va thlah tik hna khan Bawipa Pathian nih cun a ruah a ruah i hi pa rian ṭuan ning hi aw a umtu hi pakhatnak a ziaza te hi a thil tuah te hi aw a tuahsernak te hi ti ca khan Bawipa Pathian lung a cangh caah hi pa hi thil ka tuah laimi hi chimh lo in ka um kho lo dakaw tiah a ti. Bawipa na bia thluachuahnak pe ko seh. Cucu Bawipa thinlung a canghmi si. Ni ni caan aw thla lawng kan cam ding si lo. Kan tuahsernak hi kan langhter ding si. Bawipa hmai ah Bawipa thangṭhatnak kan tuahsernak kan langhter ding si. Hallelujah. Pahnihnak ah cun Abraham nih Bawi a thinlung a canghter. Pahnihnak ah cun Ishmael tuanbia kan theih tawnmi Genesis dal 20 dal khat cang 17 ah ngakchia pate Hagar fa zei sualnak hmanh a nei lomi ngakchia thisen he nep te lo aw. Zei sualnak hmanh a nei lomi pa kha Pathian nih cun voikhat cu a nu Hagar he an kal i ramcar ah an ti dih, an rawl dih, mangṭam a tlung. A cunglei kan chimmi khan aw, ni ni caan ah kan sifah tuk ruang kan zai ahcun, kan zai ahcun timi kha kan chim cang. Cu ta cun ei aw an nei ti lo. An nufa in a fate a thi ding a si. Zeihmanh sualnak a nei ṭung lomi a thi ko ding a si. Hnulei kan kir ta rih lai. An pa Abraham nih khan aw an zaammi si lo, lunglawm tein a timh a timh hna i va kal ko law tiah a timi hna a si. Nihin ni caan ah zei bantuk lam kan kal hmanh ah Khrihfabu Bawipa nih lam an kan hmuhsak ding te kan kal ko ahcun zei bantuk harnak kan ton hmanh ah Bawipa nih khua khan ṭhan lai ti philh hlah usih. Cu ta cun an va kal tikah cun a thi ko ding si. Cu ta cu ngakchia pa te Ismael cu a ih-ter i a ṭap e ti. Kaa khat te a cah lai ah a ṭap. A nu nih lamhla nawn a zoh. Cu tik cun mah ngakchia pa ṭah cu aw vancung tiang a thang. Bawipa nih a theih e, Bawipa thinlung a cang e. Nihin ni kan ram a ṭahnak tampi um, mitthli an thlak, nihin ni caan ah phung kan chim biang na kan ṭap, kan mitthli kan thlak, thla kan cam kan ṭap ko nain Bawipa thinlung an horsuang ne lo cu ta. Zia hak Ismael a ṭahmi Bawipa thinlung a cang ko ṭung, ṭah cio cio a theih ko ṭung. Nangmah keimah ṭah hi am han lo hlah maw? Kan ram i kan ṭahmi am han lo hlah maw? Biakinn i na mitthli nai thlami am han tal lo hlah maw? Bawipa thinlung a cang lo cu ta. Zia ai thlak ne lo. A bupi kan cammi mitthli kan i thlakmi zia ai thlak lo. Bawipa thinlung an horsuang lo maw? Ismael a ṭah te cu e Bawipa nih thinlung a va cang i a hnorsuan tikah cun Hagar na pawng kha zoh tuah law tiah tiah tiva a hmuh ṭhan tikah ti an din i an thazaang tlung ṭhan e an nufa te an ti. Zeihmanh sualnak a ngei lomi ṭah hi Bawipa thinlung a cang. Nini kan ram ah kan sual buin kan ṭah cun aw Bawipa hmai kan chambau buin Laimi vialte Khrihfabu kan ṭah cun Bawipa thinlung a cang hlei lai lo. Ismael ngakchia pa te a ṭah cu Bawipa thinlung a va cang ee. Abram nih a thil tuahmi te cu Bawipa thinlung a va cang ee. Hallelujah! Pathumnak ah cun aw Hannah kan theih tawn. Samuel cang pakhatnak dal khat cang 12 cang 20 le cang khat ah Hannah a lung a fak tuk, a lung a rawk tuk, biakinn a va kal i thla cam. Thla cam. Au zong au kho ti lo, aw zong a ring ti lo, mi hrut bantuk a hmur a cang. A hmur lawng ti hin cu ta cun aw mi tampi a hmumi nih Hannah cu zuri ah an ruah ee tiah a ṭial. Tim ti lo, aw ring ti lo, a lung a fak tuk, a lung a kekkuai tuk, a hmur a tlawng a cang. A hmur a cang, a cang tikah khan aw mi hrut an ruah ee. Hrut ding tiangin thla a cam i a nun zohchia tiangin thla a cam i hol ti loin a hmur lawng a cangmi si ee. Cu tik cun aw Pathian thinlung a va cang i Hannah cu Hannah nih a thlacamnak mi hrut tiangin a zumhmi le zohchia tiangin a mui a sam tiang um ko hmanh selaw Bawipa thinlung a va cang ee. Hallelujah! Cu dan kan ram i thla kan camnak hi Bawipa thinlung an horsuah maw? Bawipa va cang maw ti hi kan ruah za cang. Lairam a Khrihfabu vialte cu ca cun aw Abraham a thil tuahmi te nih Bawipa thinlung a van horsuan. Ismael ramcar i a ṭahmi te nih Bawipa thinlung a van horsuan. Pathumnak cun aw Hannah mihrut lo tiangin aw hmanh ring ti loin a hmur a cang sawsawh komi mihrut nu zuari tiah an ruahmi nu a thinlung a hmur a cang sawh komi Bawipa ka kham law Bawipa ka zaangfah law ti aw zong a ring ti lo nain a hmur a cang sawh komi kha Bawipa thinlung a va cang ee tiah a ṭial. Hallelujah! Nihin ni caan ah kan ram aw kan au khawh len lo zongah kan lungtak tein kan hmur kan cang si cun aw Bawipa ai thlak te ko lai. Bawipa thinlung an horsuan te ko lai. A donghnak lei ah Luk thawngṭha 21 caang khat in caang li ah kan zoh tikah cun sifak nuhmeinu tiah ai ṭial. Nihin ni caan ah kan ram ah vialte thla kan cam pastor kan tam lo maw? Prophet an tampi lo maw? Tlangbawi an tampi lo maw? Zei ruang dah Pathian thinlung a cang lo? A za ri lo a ti bia ma si hnga? Caang thum in kan zoh lai. Jesuh nih cun hitin a chim. Hihi kan chimh hna. Hi a sifak ngaimi nu, nuhmei nu nih hin Hi sifak ngaimi nuhmeinu nih hin a taktak ti ahcun hawidang vialte nan dihlak nakin tam deuh biakinn chungah a sanh ee. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Minu nih pia hnih te pia san pahnih te a sanhmi kha Bawipa thinlung va caang. Thawhlawm ah ting kan pek, thonghra kan pek, thonga kan pek, thongkhat kan pek, zanga kan pek, zahnih kan pek, 50 zong a pemi kan fale cu an um kho men, Sunday school cun an pek khawh men, a tam tuk, piasan pahnih lak cun a tam tuk ko nain Bawipa thinlung kan peknak nih Bawipa thinlung a cang hnga maw? Bawipa thinlung a cang e, hoi dang vialte nak an tam bik a san e, Jesuh nih a ti. Jesuh bia si unau hna. Cu ta cun amah minu a zi chin kan zoh hmanh lai. Pakhatnak ah sifak ngai si e. A zai maw? A zai lo. Ka ningzak e, thawhlawm chiah ding ka nei lo e, ti zong a ti maw? A ti lo. Biakinn ah va kal i a neimi bia khat te kha a va sen ve. A sifak tuk. Pahnihnak ah cun a nunnak ca i ai chiahmi a dihlak in a pek. Hallelujah. Hallelujah. A nunnak ca i ai chiahmi a pek a ti lo. A dihlak in hi nu nih hin a pek e. A si a fak tuk number one. Number two ah a nunnak ca i ai chiahmi bak te kha a pek e. A dihlak in a pek. A chia bang lo thong nga te zong kuang an awk lo. Facang pawng khat te zong kuang an awk lo. A dihlak tein a pek. Cu a pek caah cun Bawipa Jesuh lungthin kha an horsuan i hi minu nih hin aw midang vialte nakin tam cem a sanh e tiah Jesuh nih a thangṭhat. Hallelujah. Cucaah cun ni caan kan ram ah biakinn kan rat tikah thawhlawm kan pek tik zongah Bawipa thinlung an horsuang maw ti kan ruah lai. Kan sifah ruang zongah thla kan cam tikah Hana bantukin mihrut bantukin a ba tuk cang, a hmur lawng a cang nain zuri an ruah tiah Bible nih a ṭial nain Bawipa thinlung a va cang dakaw. Bawipa thinlung cang lak in a thangṭhatmi hna hi mi tam mi bupi an si lem lo. Mi bupi an si lem lo. Abraham zong amah lawngte si. A nupi hmanh ai tel lo. A umtu satha ding le rawl chuan piak a duh ning. An ei kho an ei chung vialte a dir piak ning hna ning. An kal hnu zong a hei thlah hna ning. Bawipa Pathian lung a cang tuk, a hnorsuan tuk, a celh lo, a celh lo. Cu ca cun hi pa hi cu thil ka tuah laimi vialte chim lo kum kho lo ti. Ni ni caan kan ram i kan ton laimi vialte kan chim selaw zam zong kan thiam hnga, um zong kan thiam hnga, kua ser zong kan thiam hnga, facang khondan zong kan thiam hnga. Kan a khon ciami hna facang hna hi aw a tlawl le a buar dih. Kan rak khon lio khan cun aw rak tlung zozok selaw ai ning hnga. A tlung fawn ṭung lo i a buar dih, a rawk dih. Vok a ngei lomi nih cun tu awk sung ṭha lo hlonh a si. Cu ca cun vok a neimi nih vok rawl an cuar. Mah hmanh cun aw ṭha tein an pho hmasa, ṭha tein tisa in an hut hmasa. Ni ni caan ah ralrinnak kan timi hi ni ni caan ah hin ka thil tuah laimi chim lo zia Hakha Khrihfabu vialte, Lairam Khrihfabu vialte, Kawlram Khrihfabu vialte, Tainta chungmi Khrihfabu vialte nih hin tha kan cam le rian kan ṭuan le kan umtu ning hin Bawipa thinlung an horsuang el lo maw? Zia thil tuah laimi kan chim ko lo. Kan ram i kan ton laimi zia kan thei kho lo. Thla kan cam ṭung, thawngṭha bia kan chim ṭung, zia ruang dah kan thei kho lo. Bawipa thinlung an horsuan lo ca si e, unau hna. Ruat tuah hmanh usih. Ngakchia te ṭah. Abram pakhat i a umtu ziaza. Mihrut nu zuri ti an ruahmi Hannah thla cam ning. Nuhmei nu a si fak tuk. Ei awk hmanh a nei lomi a si fak tuk nain a nunnak ca i ai chiahmi a dihlak tein a pek. Kan tlin kho hnga maw? Cuti kan tuah lawng cu Bawipa thinlung an horsuan lai i kan ton lai ding harnak zong an kan chim cia lai i ralrin zia zong kan thiam lai i Bawipa lungthin a tong lai i Bawipa nih vancung tiang kan hruai lai. Khrihfa sami paoh vancung kan phan dih lai tinak si lo. Thawngṭha bia chimmi paoh vancung kan kai dih lai tinak si lo. Nini caan ah piangtharmi paoh vancung kan lut dih lai tiah ama khan awk a ṭha lo. Cu ca cu nini caan ah Bawipa thinlung an horsuangmi ka biaṭhing ah ka kir lai a donghnak bik ah Isaiah 64 caang 11 ahcun kan pu le kan pi hna an rak biak tawnnak hmun biakinn kan i thangṭhat tawn biakinn cu e mei nih a hrawh dih cang e. A nuammi hmun kan hmun cu a rawk dih cang. A nuammi kan ram cu ti kan rel khawh. A nuammi kan khua cu a rawk dih cang. Fiang tein aw ṭal khua te hna rawk dih. Tlangzar te hna cheu rawk dih. Rialti te hna rawk dih. Thlantlang khua rawk dih. Kawlram ah khua rawk dih. Khua an chuahtakmi khua tam tuk a si cang. Ramtang ruahsur lakah khua sami tam tuk an si cang. A rawk dih cang. Cucaah cun Bawipa aw, hi thil kan tonmi ruangah hin na lung an hnorsuang hrim lo maw? Zeihmanh tuah lo in maw na um ko lai? Kan celh lo tiang maw na kan inter ko lai tiah profet Isaiah nih a rak chim cangmi hi kan ram a tling ee. Cucaah cun a thinlung hnorsuang dingin Abraham nun a zoh hna usih. Ismael ṭah bantukin kan mitthli luang ko seh. Hagar bantukin hrut lak in kan nun hi bung ko hna usih. Nuhmeinu a sifak tukmi, a nunnak ca ai chiami Bawipa ca a sanhmi bantukin Bawipa ca kan sanh a si cun Bawipa thinlung an horsuan lai i kan ram hi Bawipa nih dam tein kan chiah lai i nikhua ṭha in kan deiter lai i tluangtlam tein a ram ah kar kan hlang ko lai ti hi tuzing caan ah hika hmun ah chim le phuan ka duhmi si. Pathian bia ai hrawmmi le a zummi le a ngaimi vialte vawleicung pumpuluk kan dihlak caah Bawipa nih a thar chuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Ka lawm.